حلقات الذكر لنا نورا، سعدا ونعيما وحبورا. عدنا لظلال يجمعنا ونعيم حياة يرفعنا، وخيار الأمة رفقتنا في رحاب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Mahuli manga kiyaulungan iban kiyalasahan sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, in katan sin pupudjihan iban sasanglitan tuput in tagmustahak kaniya amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapuas in pagsarang-sukul pa Allah, amu in kitaniyu tiyawpikan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manuntut ilmu', umingat sin manga kahukum-hukuman piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ha supaya sadja, ha maksud hikarayaw ha manusiya' iban hikalayu' nila dayn ha ikamudarat iban sin ikajuljana' kanila dayn di ha dunya. Na in ini dayn ha manga ni'mat sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sabab yan, kiyatagnaan natu' in pagpangadji' natu' sin pag-ingat sin hukuman sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, mapuas sin biya' nalilay natu' ha panagnaan paglingkud-lingkud natu' dayn di in manga alamat sin qiyamah. Ha waktu natu' naubus in kitab, limatun kitaniyu pa fiqhul muamalat. Pagpangadji' sin manga kahukum-hukuman sin sara' ha tungud sin pag-usaha, transaction maawn ha antara' sin manusiya'. Na walillahil hamd. Sabab sin ni'mat sin Allah, tawpik niya, iban pagpaluhay niya kātu'niyu, naubus natu', nabassa in kitab, amuna in kitab Fiqhul Muamalat. Pangayuun natu' pa Allahu Ta'ala, bang man papagbarakatun kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga nahasil natu' dayn ha manga pangadjian. Na sabab sin in pagpangadji' sin manga kahukum-hukuman sin sara' sin Allahu Ta'ala wajib ingatun sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu, labi luba' na in manga hukuman amu in bukun mapatut in maawam in manusiya' kaniya. Na, napi' namu' in pini' namu' amu in lilayun sin kitaniyu bassahun, mapuas sin fiqhul muamalat, amuna in pagpangadji' sin manga kahukum-hukuman ha tungud sin al-libas iban sin az-zina. Pagpangadji' sin manga kahukum-hukuman, masaala ha tungud sin pagtamung iban sin pagpangari-ngari sin manusiya'. Pagtamung iban sin pagpangari-ngari sin manusiya'. Dayn ha agama natu', wala' kita naawam, jukup. Wayruun dayn ha manga pakaradjaan buat malaingkan napasawa, napatarrang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha kitab niya maha mulia. Iban ha manga kahadith-hadithan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, katan pakaradjaan sin manusiya'. Na lamud da in pagtamung ta, nasud da sin agama. Bukun sadja in pag-usaha ta, bukun sadja in pag-ibadat ta pa Tuhan. Sa' sambil in pagtamung sin manusiya'. Na napi' namu' in kitab ini, ha karna' in pagtamung sin manusiya' dayn di ha dunya, iyalgaan sin agama Islam. يعني اهتمام الإسلام به اهتماما بالغا. Hati niya in panghalga' sin agama Islam, ha tungud sin pagtamung sin manusiya' iban sin pagpangari-ngari, landu'. Bukun in maksud sin landu' hati niya nakasubra. Sabab bang nakasubra, bukun na marayaw. Sa' in maksud landu', in panghalgai. Bang sawpama, awn hambuuk manusiya' landu' nanghalgai kaymu, bima'na, malasa siya kaymu. Sa' bang sawpama nakasubra, bukun na marayaw. Sa' landu' in panghalgai sin agama Islam, ha tungud sin pagtamung sin manusiya'. Pagtamung sin manusiya'. Dayn ha sabab yan, piyawajib in paghijab ha manga sila kababaihan, pagtabun sin awrat, nakabidda' dayn ha usug. Dayn ha manga bangsa kausugan. Damikkiyan laung sin manga ulama, mayta' in pagpangadji' sin fiqhul libas wa zina, dayn ha manga jumlahan amu in mapatut hatihun sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu. أهمية هذا الموضوع في حياة الناس قديما وحديثا. Sabab sin kahalgaan sin amu in mawdu', topic ini ha kabuhi' sin manusiya'. Dayn naman ha manga tau nakauna sambil pa jaman bihaun. In sila nagtamung na. Dayn ha sabab yan nasud sin hukuman sin agama Islam. Damikkiyan, kaingatan natu' in agama Islam, in agama Islam, agama nanghindu' kātu'niyu sin pagpangaddatan, pagpakay sin pangaddatan marayaw. Na ingatun sin kitaniyu, duun ha pagtamung, iban ha pagpangari-ngari sin manusiya', awn parsugpatan niya mawn pa pangaddatan sin manusiya'. Dayn ha manga pangaddatan niya tu, Pa Haji, unu? Amu in awn parsugpatan sin pagtamung sin manusiya', mawn pa pangaddatan niya. Unu in pangaddatan niya tu? Amuna in al-haya. Amuna in kasipug. Kaluman. Na, in kaluman, amuna ini, in dayn ha manga pangaddatan. Amu in naraak kitaniyu sin Allahu Ta'ala, bang manga ibarat tamungun, in magtamung kitaniyu sin pangaddatan, kaluman. Laung sin Allahu Ta'ala, ولباس التقوى ذلك خير. Pagtamung na kamu sin unu-unu na panamung. Pagpangari na kamu sin unu-unu na pangari. Pangari-ngari sin kamu. Sa' in sarayaw-rayaw na panamung sin manusiya', iban pangari-ngari niya dayn di ha dunya, amuna in libasut taqwa. Amuna in panamung nagdara sin pagmabuga' pa Tuhan, amuna in kaluman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in kaluman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan wal muru'a, iban pagkatau sin manusiya'. Alamat in manusiya' yan marayaw in pagkatau niya, in muru'a niya, bang sawpama miyamagad siya ha undang-undang sin sara' ha tungud sin pagtamung. Sa' di', bang sawpama simulang ha undang-undang sin agama Islam, in pagtamung niya, in yadtu hikakangi' sin muru'a niya, sin pagkatau niya. Damikkiyan, ha pagtamung, أن اللباس والزينة صار من أعظم وسائل إفساد الشباب والفتيات. Sabunnal tuud in pagtamung, iban sin pagpangari-ngari sin manusiya', nahinang siya dayn ha manga tiranan, kiyakangi' sin manga bata' ba'gu. Dayn ha bangsa kausugan, iban sin bangsa kapatima. Duun na pagtamung. خاصة مع انفتاح المسلمين على الشرق والغرب. Labi luba' na ha waktu simud na in manga taqalid, in manga tradition, sin manga sila dayn ha West, iban sin East. Simud na in manga tradition ini pa manga kahula'-hulaan sin Muslim. In manga adat, in manga pangaddatan. Simud, mawn pa manga kahula'-hulaan sin Muslim, nahinang sabab kimangi' in pangaddatan sin Muslim, labi luba' na pagtamung nila. Dayn ha sabab yan, dayn ha manga pitna, simud pa manga kahula'-hulaan sin Muslim, pikilan hinang sin manga sila naghuhula', dampil mari pa sadlupan, amuna in pitna liberaliyah. Amuna in pitna, in katan sin manusiya' limaya siya unu-unu na parkala'. Sambil ha pagtamung niya limaya siya, bang biya' diin in kabayaan niya magtamung, limaya siya. Na dayn ha sabab yan, ha waktu simud ini, in mindset, in pikilan sin manga sila, naghuhula' dayn didtu ha sadlupan, simud pa pikilan sin manga kamatauran Muslim, nahinang sabab nalawa' in paghijab, nalawa' in pagtabun sin awrat. Sabab mayta', piyaragbus nila in manusiya', apabila sila namaugbug sin agama nila, labi luba' na pagtamung, wayruun na laung niya kalimayahan nila, wayruun na freedom nila. Allahul musta'an. In sila laung niya biya' sapantun jijil sin agama nila. Na dayn ha sabab yan nagpaawn sila pikilan. I-inject nila pa pikilan sin kamatauran sin Muslimun. Nahinang sabab makakita' na kaw biya' yaun anak Muslim di' na magtamung marayaw. Sakit. Kimugdan na bangsa sin kitaniyu, manga kataw-taymanghuran sin kami agama sin Allah. Bang man kitaniyu iyampun sin Allahu Ta'ala, iban siyalamat sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, iban tiyawpikan sin Mahasuchi Mahatinggi Allah. Damikkiyan, dayn ha manga kahalgaan sin pag-ingat natu' sin topic ini, amuna in kahukum-hukuman sin pagtamung iban sin pagpangari-ngari. Ha karna' sin kaawam sin kamatauran dayn ha manga Muslimun, ha tungud sin kahukum-hukuman sin pagtamung iban sin pagpangari-ngari, labi luba' na timaud na in paghaman-haman dayn ha manga bangsa Muslimun. Allahul musta'an wa alayhi at-tukalan. Na dayn ha sabab yan, landu' amu in, landu' mapatut kātu'niyu in hatihun natu' in manga kahukum-hukuman sin Allah. Sabab ini hukuman sin Allahu Ta'ala, piyaturun niya dayn ha taas sin langit, mawn pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na dayn ha sabab yan, in mawdu' sin kitaniyu, amuna in fiqhul libasi waz zinah. Amuna in pagpangadji', pag-ingat sin manga kahukum-hukuman sin sara', duun ha pagtamung sin manusiya' iban sin pagpangari-ngari niya, nakawa' dayn ha manga kadalil-dalilan niya dayn ha Qur'an iban ha Sunnah sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na dayn ha sabab yan, in mawdu' ta fiqhul libasi waz zinah. Pagpangadji' sin al-libas, iban sin az-zinah. In al-libas, manga bahasa ta amu in pagtamung. Pagtamung. Unu in maana sin al-libas? Ha pagmaana sin manga sila ulama, al-ulama'ul lughawiyun, amu in pantuk ha bahasa Arab. Laung nila in al-libas, biya' sin nasabbut ha Mu'jam Maqayis al-Lugha, iban sin Ibn Faris, iban ha Lisanul Arab Ibn Manzur, iban ha kitab Al-Mu'jam Al-Wasit, laung nila in al-libas wal malbas huwa kullu ma yasturul jisma min thiyabin wa dir'in. In libas, unu-unu na siya na in tiyap-tiyap, unu-unu na in hikatabun sin pamaranan sin manusiya' dayn ha panamung. Amu yan in maana sin al-libas. Na unu in hikmat, mayta' siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu in pagtamung? Unu in hikmat? Muna-muna, sin kaunu siyara' sin Allahu Ta'ala in pagtamung? In pagtamung, siyara' sin Allahu Ta'ala, dayn naman ha kapapanjari niya ha jaman sin Nabi Allah Adam alayhis salam, ha waktu piyalahil mari pa dunya. Hati niya dayn ha jaman nakauna pa. Ha panagnaan kapapanjari pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, biya' diin in panghalga' sin agama Islam ha tungud sin panamung sin manusiya'. اهتمام الإسلام باللباس وحكمة مشروعيته. Panghalga' sin agama Islam ha tungud sin panamung sin manusiya', iban sin hikmat. Mayta' siyara' sin Allahu Ta'ala, naraak kitaniyu sin Allahu Ta'ala in magtamung, magtabun sin awrat. Muna-muna, أولى الإسلام اللباس عناية بالغة واهتماما كبيرا، ويتجلى ذلك في أمور منها. Landu' tuud iyalgaan sin agama Islam in pagtamung sin manusiya'. Tumampal siya laung niya, ويتجلى ذلك في أمور منها. Lumahil in panghalga' sin agama Islam ha manga pakaradjaan sabbutun ta ini. Muna-muna, أن اللباس مما امتن الله به على الإنسان وميزه عن الحيوان. Dayn ha manga tibayhuan sin panghalga' sin agama Islam sin panamung sin kitaniyu, mayta' na siya ra? In pagtamung dayn ha manga ni'mat iyanughara' sin Allahu Ta'ala pa ipun niya. Duun da isab ha pagtamung piyapagbidda' kitaniyu sin Allahu Ta'ala dayn ha manga hayup binatang. Bukun ka? In Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman, يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. O kamu manga anak apu' Adam, bunnal tuud, piyaturun namu' na kaniyu in libas, in panamung. يواري سوآتكم وريشا. Ipagtabun niyu sin awrat niyu, iban sin pagpangari-ngari niyu. Ay bima'na, قد أنزلنا عليكم لباسا. Piyaturun sin Allah. Manunjuki in libas, bukun ini pikil-pikilan sadja sin manusiya'. Bukun ini dayn ha manga sabab sadja kabayaan sin manusiya' in magtamung siya. Sa' in yaun dayn ha manga diyaakan sin Allah, piyaturun sin Allah, ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan dayn duun kitaniyu, piyagpabidda' sin Allahu Ta'ala dayn ha manga kahayup-hayupan. Miyulliya kitaniyu sin Allahu Ta'ala, miyulliya sin Allahu Ta'ala in manusiya', piyagpabidda' siya dayn ha manga makhluk, piyapanjari niya kaibanan, biya' sin manga kahayup-hayupan. Dayn ha manga tibayhuan niya tu amuna in pagtamung sin kitaniyu. Na wayruun san dayn ha manga hayup, dayn ha amu in magtamung siya, wayruun. Buwat malaingkan amura in magtamung dayn di ha dunya, amura in bangsa manusiya'. Na in yadtu dayn ha manga kamulliyahan kātu'niyu sin Allahu Ta'ala. Bang kaw nagtamung, kimawa' sin pagtamung ni'mat piyaturun kaymu sin Allah, manunjuki in yan, miyulliya kaw sin Allahu Ta'ala. Miyulliya kaw sin Mahasuchi, Mahatinggi Allah. Damikkiyan dayn ha manga tibayhuan mayta' iyalgaan sin agama Islam in pagtamung sin kitaniyu. Liyangan sin Allahu Ta'ala in igun natu', in panamung natu', in palahilun natu', in awrat natu'. Karna' in pagpalahil sin awrat, ngiyanan siya sin Allahu Ta'ala fitna. Fitna. In pagbukki sin awrat, ngiyanan siya sin Allahu Ta'ala fitna. Ampa in fitna mangi' dungugun. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, O kamu manga anak apu' Adam, ibut ayaw tuud kamu mapitna sin saytan. Mayta' unu in pamitnahi sin saytan? Amun ha waktu pitna, himinang pitna in saytan, nanasag pa duwa maas sin kitaniyu, apu' sin kitaniyu, apu' Adam iban sin Hawa, كما أخرج أبويكم من الجنة. Nahinang sabab nakaguwa' in apu' natu' Adam iban sin Hawa dayn ha surga' sin Allah, sabab sin nasasat sila sin saytan, napitna sila sin saytan. Unu in pamitna kanila sin saytan? ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. Karna' tiyangsu' inig kanila sin saytan in panamung nila, supaya kakitaan in awrat nila. Supaya kakitaan in awrat nila. Ay bima'na, salaggu'-laggu' pitna, apabila in manusiya' mag-ig na sin panamung niya, Allahu Ta'ala in nagngan kaniya pitna. Damikkiyan bang in manusiya' nagbukkis na sin awrat niya, bima'na in siya yan siyasat na sin saytan. Siyasat na siya sin saytan. Na. Amu yadtu in dayn ha manga tibayhuan, mayta' iyalgaan sin agama Islam in panamung sin manusiya'. حكمة مشروعية اللباس. Unu in hikmat, wisdom, sabab mayta' siyara' sin Allahu Ta'ala in pagtamung ha manusiya'. Muna-muna, laung sin manga ulama, أنه ستر للعورة وفي ذلك حفظ للأعراض وصيانة للمجتمع. Karna' duun ha pagtamung, in yan hikatabun sin awrat sin manusiya', amun bukun mapatut, amun wajib niya tabunan, وفي ذلك حفظ للأعراض. Na duun ha pagtabun niya sin awrat niya, in yaun pagparihala' niya sin kamaruan niya. Pagparihala' niya sin kamaruan niya. Na ampa in Allahu Ta'ala, naraak kitaniyu sin Allahu Ta'ala in magtabun sin awrat natu'. Karna' sin pagparihala' natu' sin kamaruan natu'. وصيانة للمجتمع, iban pagparihala' sin mujtama', community sin Muslim. Dayn ha pitna. Iban sin shubuhat, iban sin shahawat. Dayn ha sabab yan, parman sin Allah, ha ayat nabasa ta kaina, parman sin Allah, يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. O kamu manga anak apu' Adam, mattan tuud piyaturun namu' na kaniyu, piyanaug namu' na kaniyu, in panamung hipagtabun niyu sin awrat niyu, iban sin pagpangari-ngari niyu, ampa siyugpatan sin Allahu Ta'ala in ayat, ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله. Sambil pa hinapusan ayat. Hati niya, piyaturun kaniyu sin Allahu Ta'ala in panamung, supaya pagtabun sin awrat, iban sin pagpangari-ngari. Na, misan pa biya' diin in lingkat sin pagpangari-ngari mu. Sa' unu in sarayaw-rayaw na panamung iban sin pagpangari-ngari sin manusiya'. ولباس التقوى. In panamung niya, iban sin pangari-ngari niya, amuna in pagmabuga' pa Tuhan, amuna yaun ذلك خير, amuna yaun in sarayaw-rayaw na ipanamung sin manusiya'. Dayn ha katan sin panamung. Mayta' in pagmabuga' pa Tuhan? In pagmabuga' pa Tuhan, biya' sin kaluman, pagparihala' sin kamaruan, in yan mabilang mu taming, mahinang mu taming, dayn ha pitna. Mahinang mu taming, dayn ha unu-unu na mudarat, iban pamuhinga. Mahinang mu taming. Labi luba' na dayn ha siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan dayn ha manga hikmat, mayta' siyara' sin Allahu Ta'ala in pagtamung, اللباس يقي الإنسان الحر والبرد. In pagtamung, dayn ha manga hikmat, mayta' piyaturun sin Allah kātu'niyu, naraak kitaniyu magtamung sin, magtabun sin awrat. اللباس يقي الإنسان الحر والبرد. In pagtamung, in yan mahinang siya taming, protection ha manusiya', dayn ha pasu' iban sin haggut. Dayn ha pasu' iban sin haggut. Ini ini ma'ruf. Ma'ruf. Mayta' in manusiya' magtamung, labi luba' na dayn di ha Zamboanga, bang siya magmotor, magtamung siya marayaw tabunan niya. Sambil in amu in gula main di maniya. Na dayn yadtu ha manga hikmat niya. Sabab in pasu', hikamudarat niya sa manusiya'. Na dayn ha sabab yan siyara' in pagtamung. Damikkiyan in haggut. Dayn ha sabab yan, pila na dayn kātu'niyu, bang sawpama makananam haggut, atawa kan makadtu pa hula' mahaggut, magtamung siya sin tamung, bukun niya kiyabiyaksahan, duun ha hula' niya. Magtamung siya, magjacket siya, magsulug siya sin makakapal, dayn ha manga panamung, karna' sin, amu in, pag-protect niya sin ginhawa-baran niya dayn ha haggut. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. In shahid ha ayat sin Allah, hinangan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وجعل لكم سرابيل, ay hinangan kitaniyu sin Allah Ta'ala susulugun iban sin panamung, hati niya تقيكم الحر, وسرابيل تقيكم بأسكم. Ay bima'na, in yaun ipagparihala' katu', mahinang natu' taming dayn ha pasu' iban sin haggut. Kita' mu? Hati niya jukup in agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan. Dayn ha manga hikmat, mayta' siyara' sin Allah Ta'ala in pagtamung. Mayta' piyaturun sin Allah Ta'ala in pagtamung, mayta' kita naraak sin Allah Ta'ala magtabun sin awrat, karna' duun ha pagtabun sin awrat, ha pagtamung, ha pagpangari-ngari, ha pagparayaw sin susulugun sin manusiya', in sumulug siya dayn ha manga marayaw tamungun, in yaun, duun dumagbus in pagpalahil sin ni'mat sin Allah Ta'ala iban sin pagsukur kaniya. Ay bima'na in manusiya' mayta' siya magtamung marayaw? Sabab duun ha pagtamung niya marayaw, bang in niyat niya, bang duun ha pagtamung niya marayaw, bang in maksud niya bukun da pagtakabbur pa manusiya'. Dayn siya ha manga tibayhuan pagpalahil sin ni'mat ha ginhawa-baran. Manunjuki bang kaw nagtamung marayaw, nagtamung kaw, pag'ubus in niyat mu, karna' ipalahil mu in ni'mat sin Allahu Ta'ala duun ha ginhawa-baran mu, in yadtu manunjuki, yaku' mu in ni'mat yan, in yan dayn ha Allah. Na in yadtu ibadat pa Allahu Ta'ala. Sabab mayta'? Pila na dayn ha manga manusiya' laung sin Allah, يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها. Pila na dayn ha manga manusiya', kaingatan nila in yaun dayn ha Allah. Sa' sumagawa' wala' nila piyagsukur pa Tuhan Rabbul Alamin. Na bang sawpama in manga bariman, bang sila magtamung, magtamung sila marayaw, in yaun karna' sin pagpalahil nila sin ni'mat sin Tuhan, in yaun dayn ha Allah. Iban karna' sin pagsukur nila pa Allahu Ta'ala, dayn duun ha ni'mat iyanughara' kanila sin Tuhan. Na dayn ha sabab yan, awn hambuuk usug ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hambuuk usug, ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amuna hi Abil Ahwas. La, Abil Ahwas, nagsuysuy siya dayn kan ama' niya. Dayn kan ama' niya. Hi ama' niya nagsuysuy kan Abil Ahwas. Laung sin ama' niya, أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في ثوب دون. Laung sin ama' hi Abul Ahwas, dimatung aku laung niya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, in panamung ku laung niya bukun marayaw. Bukun marayaw. In maksud bukun marayaw, hati niya bukun biya' manga, misan kitatabunan in awrat, sa' biya' wayruun dayn duun in biya' manga dayaw sin pagtamung, iban biya' manga pangari-ngari. Pangari-ngari. Mayta'? Pangari-ngari. Laung sin manga ulama, in manusiya' ini, amun dimatung pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, nagpanamung siya sin panamung marayaw, in siya yaun, in kahalan niya, awn pagdaya niya, awn alta' niya. Awn alta' niya. Tanda' niya, iyasubu siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hal in siya wala' siya nagtamung marayaw. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ألك مال؟ Ya kaw laung niya usug. Awn alta' mu? Awn alta' mu, awn sīn mu? Na laung sin usug yaun, naam, awn laung niya, ya Rasulullah. من أي المال؟ Unu laung niya in alta' mu? قال قد آتاني الله من الإبل والغنم والخيل والرقيق. Hati niya awn alta' ku. Bunnal tuud, dihilan aku sin Allahu Ta'ala ni'mat. Dayn ha ibil iban ghanam. Dayn ha unta' iban sin kambing. Hati niya awn siya manga unta', awn siya manga kambing. والخيل, awn siya manga kura'. Hati niya dayahan. In usug yaun, awn pagdaya niya. والرقيق, iban awn siya manga ipun, piyagmimilikan niya ipun. Na dayahan. Taga alta' in manusiya' yaun. Miyadtu siya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, nagtamung siya sin tamungun, bukun marayaw. Bima'na, wayruun, di' magtup iban sin kahalan niya. Di' magtup iban sin kahalan niya. Bukun marayaw, wayruun pangari-ngari. Na, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فإذا آتاك الله مالا فلير أثر نعمة الله، فلير أثر نعمة الله عليك وكرامته. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pagka kaw laung niya dihilan sin Allahu Ta'ala alta' sataud-taud, Na in labi marayaw in kakitaan sin Allahu Ta'ala, in bakas sin ni'mat niya duun kaymu. Kakitaan in bakas sin ni'mat duun kaymu. Ni'mat hawnu? Ha pagtamung. Ay bima'na, wala' siya liyangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' siya magtamung marayaw. Way yadtu liyangan, sabab mayta' in wajib ha tiyap-tiyap dayn kātu'niyu, in magtamung siya, in katamuran in awrat niya. Sa' mustahab in magpangari-ngari in manusiya'. Sabab bang kaw nagpangari-ngari, nagpalingkat, nagparayaw sin tamungun mu, ha di' siya makasubra, ha maksud, in yaun pagpalahil mu sin ni'mat sin Allah, in yadtu ibadat. Ampa in usug ini makagaus siya magparayaw sin tamungun niya, magpangari-ngari. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha waktu kita' siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nagtamung siya sin panamung, hati niya kulang dayn pagpangari-ngari atawa kan wayruun pagpangari-ngari. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pagka kaw laung niya dihilan alta', na in Allahu Ta'ala masub siya in kakitaan niya in bakas sin ni'mat niya duun kaymu. Na dayn ha manga bakas yadtu bang kaw dihilan alta' amu in magtamung kaw marayaw. Hati niya in yadtu magbalik pa niyat sin manusiya', إنما الأعمال بالنيات. Ha? إنما الأعمال بالنيات. Hati niya in unu-unu katan hinang, in niya magbalik pa niyat sin manusiya'. Na in bar-iman in niyat niya bang siya magtamung marayaw, bukun saruun-duun kumu mutakabbur, bukun. Sabab in kaasal-asal sin bar-iman, bukun takabbur. In kaasal-asal sin bar-iman, bukun putingan. In kaasal-asal sin bar-iman, in siya, wayruun dugaing maksud niya buat malaingkan ibadat pa Tuhan. Na bang kaw bar-iman, bukun unu-unu maksud in nagpakita' kaw sin ni'mat sin Tuhan buat malaingkan karna' sin pagsukur pa Allahu Ta'ala. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, وأما بنعمة ربك فحدث. Adapun laung niya, ha tungud sin ni'mat sin Tuhan nagpapanjari kaymu, ni'mat niya duun kaymu, فحدث. Suysuya. In maksud sin pagsuysuy, hati niya palahila. Bukun ha karna' pagtakabbur, karna' sin pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya naraak da isab kitaniyu magtamung marayaw. Naraak kitaniyu magtamung marayaw, in hukuman niya sunnah. Sunnah. Sabab in wajib, amuna in katabunan in awrat sin manusiya'. Sa' bang kaw nagpasung pa sin panamung mu, maksud, hati niya, pagsukur pa Allah, pagparahi sin ni'mat sin Tuhan, in yadtu labi marayaw. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Labi luba' na laung sin manga ulama, ومن تناول ما أباحه الله من الطعام واللباس مظهرا لنعمة الله مستعينا على طاعة الله كان مثابا على ذلك. Hisiyu-siyu laung niya in diyawhat niya in unu-unu na in jari kaniya sin Allahu Ta'ala, dayn ha pagkaun iban sin panamung, wayruun dugaing maksud niya, buat malaingkan mabaya' niya ipalahil in ni'mat sin Allahu Ta'ala dayn ha ginhawa-baran niya. Iban, wayruun dugaing maksud buat malaingkan in yaun hinangun niya tiranan ha supaya ipagtaat niya pa Allah. كان مثابا على ذلك. In yaun laung niya, tungbasan siya sin Tuhan. Na bang sawpama kaw nagtamung, mayta' kaw nagtamung marayaw, in maksud mu karna' palahilun in ni'mat sin Tuhan Rabbul Alamin duun kaymu, in yadtu ibadat pa Tuhan. Labi luba' na laung sin manga ulama, yusal mu siya tiranan, ha supaya ipag-ibadat, ipagtaat pa Allah. Miyari kaw pa masjid, naggamis kaw marayaw. Miyari kaw pa masjid, amun tuput, amun masjid, siya sadja mu haylaya. Amun makaminsan mu ra pagsulugun. Ha lawm sin hangkatahun, natali' mu bang aku sumambahayang Jumaat, usalun ku na siya. Karna' bukun maksud unu-unu, karna' in aku laung niya bang aku sumambahayang, umalup aku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magtamung aku marayaw, in yadtu ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dayn ha sabab yan, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله تعالى جميل يحب الجمال. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagdara siya sipat malingkat. In Allah Ta'ala malingkat, malingkat in manga sipat niya. Wayruun kaaiban, wayruun kasaan, wayruun sallaun, in sipat sin Allah Ta'ala. Malingkat. ويحب الجمال, masub siya kalasahan niya, in unu-unu na malingkat. Na di' na manga maningkat amuna in pagtamung. Di' na sabab yan ha waktu amu in nangasubu in hambuuk usug pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Ya Rasulullah, biya' diin laung niya bang sawpama in hambuuk usug, magtamung siya laung niya marayaw. Magsulug siya laung niya taumpa marayaw. Unu yadtu laung niya, di' na manga takabbur, di' na manga pag-abbu. Bang siya nagtamung marayaw, naggamis siya marayaw, nagsapatus siya marayaw. Unu yadtu laung niya, di' na manga pagtakabbur?" Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bukun yadtu laung niya di' na manga pagtakabbur. Sa' sumagawa' di' na manga pagtakabbur. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "الكبر هو بطر الحق وغمط الناس." Amuna in sulakun mu in kasabunnalan, mapuas kaingatan mu. Takabbur in manusiya'. Bang kaw nagpatumtum sin kasabunnalan, pag'ubus siyulak na sin manusiya', ingat in manusiya' in takabbur. Sabab kasabunnalan, di' na taymaun. In kasabunnalan dayn hawnu, dayn ha Allah. Iban dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. وغمط الناس. Iban dayn ha in pagtakabbur amuna in pamaba'-maba' ha manusiya'. Adapun in magtamung kaw marayaw, in yadtu dayn ha manga hati niya, bang in maksud pagpalahil sin ni'mat sin Allah iban sin pagsukur pa Allahu Ta'ala, in yadtu dayn ha manga ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu dayn ha manga hikmat, mayta' siyara' kātu'niyu sin Allahu Ta'ala in pagtamung. Na dayn ha sabab yan, awn pa waktu ta, Haji? Mahaba' pa. Awn pa waktu. Tayyib. Na, lumatung kita pa sumunu' pangadjian. Sumud na kita pa jumlahan sin manga hukuman ha tungud sin pagtamung. Panagnaan, mawdu' ta ha tungud sin amu in, dayn ha manga jumlahan ha tungud sin hukuman sin pagtamung, ما يجب ستره من البدن. Unu ra man in wajib tabunan dayn ha pamaranan sin manusiya'. Na subay ini ingatun. Panagnaan ingatun ta ha tungud sin wajib tabunan dayn ha pamaranan sin manusiya', ما يجب على الرجل ستره. Unu ra man in wajib tabunan sin usug dayn ha pamaranan niya. Allahu Akbar. Subay ini ingatun. Panagnaan, ما يجب على الرجل ستره أمام الرجال. Unu ra man in wajib tabunan sin usug apabila in iban niya, in aunahan niya, usug da isab. Usug da isab. Hati niya, bang isa-isa mu, ha? Bang isa-isa mu, hati niya dugaing in hukuman. Sa' in maksud, amu in, bang sawpama in iban mu, in araig mu usug da isab. Atawa kan in aunahan mu usug, unu ra man in wajib tabunan mu. Laung sin manga ulama, يجب على الرجل ستر ما بين السرة والركبة أمام الرجال. Wajib ha usug in tabunan niya, ha antara, ha antara. Bang ha English, between. Ha, in antara pa, Haji? Between ka? Between. Ha. Mayta' ku ini sabbutun sabab awn mas'ala dayn di mahal ka. Wajib tabunan sin usug in antara sin pusud niya iban sin tuhud niya. Ha unahan sin kausugan. Wajib in hukuman niya. Sari' di' bang sawpama wala' niya tiyabunan in antara sin pusud, antara sin pusud niya iban sin tuhud niya, kita' sin pagkahi niya usug. In yadtu biyukkisan niya in awrat niya, ha pamandang sin sara'. Biyukkisan niya na. Kiyahatihan? Wajib. Sabbutun ta ra, ha tungud sin dambil mari pataas, unu in hukuman isab. Na sari' di', bang sawpama yan antara, in pangasubu, in pusud iban sin tuhud, awrat sin usug atawa kan bukun. Ha? Sabbutun ta ra, insya Allah, sa' laung ta lamha overview. In qawlu sahih, in pusud iban sin tuhud, bukun siya awrat sin usug. Bukun siya awrat. Hati niya bang sawpama kita' in pusud sin usug, kita' sin pagkahi niya usug, In pusud, iban sin tuhud niya, in yadtu way rasa niya. Sa' sumagawa' in labi marayaw, in labi marayaw in tabunan siya, ihtiyatan, labi marayaw in tabunan siya. Sabab mayta', pila na dayn ha manga nagtabun, in tiyabunan sadja in antara', adakala kabukkisan, in amu in biya' ha antara' yadtu. Dayn sabab yan labi marayaw in tabunan siya katan. Na. Hati niya wajib ha usug in tabunan niya, in antara' sin pusud niya iban sin tuhud niya, ha unahan sin manga kausugan, pagkahi niya. وذلك باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Hati niya, piyag-ittipakan, piyagmaupakkatan sin upat mudhahab, sin upat madhab. Ampa kaingatan ta, in babalikan ta tungud sin hukuman, pagpangadji' sin hukuman, in babalikan ta pagpaham amu in upat madhab. Ampa in sila natayakkup katan, wajib ha tiyap-tiyap dayn kātu'niyu in tabunan niya in awrat niya, ha unahan sin pagkahi niya usug. Labi luba' na in antara' sin pusud niya iban sin tuhud niya. Na bang sawpama biyukkisan niya, in yadtu magdusa siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magdusa siya, Pa' Haji. Magdusa siya. Na in yadtu antara', na biya' diin in ha lawm sin sambahayang, di' makajari. Kabukkisan. Di' na sabab yan, dayn ha manga shurut sin sambahayang, amuna in pagtabun sin awrat. Na dayn di kapahaman ta, dayn ha manga tasahul, tabiya' makahanggatus tabiya', awn dayn ha manga magsambahayang, kakitaan ha waktu siya magsambahayang in antara' sin pusud niya, iban sin tuhud niya. Labi luba' na in manga kausugan. Awn dayn ha manga magsambahayang kakitaan in alkansya niya ha taykud. Alkansya. Kamu na yadtu in biya' manga magkuwan. Na in yadtu, subay siya patumtuman. In subay niya tu tabunan, mahinang niya tu sabab hikabatal sin sambahayang niya. Allahul musta'an wa alayhi tukulan. Na. Unu in dalil niya? Hadith dayn kan Jarhad al-Aslami radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم مر به وهو كاشف عن فخذه. Hati niya, hi Jarhad al-Aslami, kiyaridaan siya sin Allah, sabunnal tuud in Nabi sallallahu alayhi wasallam, nakalabay kaniya, nakalabay kan Jarhad al-Aslami. وهو كاشف عن فخذه. Biyubukkisan niya in antara' sin, in amu in ha taas, amun paa, paa in tawag niya, amun paa niya, ha taas sin tuhud niya. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أما علمت أن الفخذ عورة؟ Wala' mu ka laung niya kaingatan, in paa mu yan, amun ha taas sin tuhud mu awrat? Ha taas sin paa. Hati niya in tuhud mu kunu' awrat. In ha taas sin paa mu yan awrat, ay bima'na subay siya tabunan. Na in ini, pila na sadja dayn ha manga kataw-taymanghuran tabiya', makahanggatus tabiya'. Bukun siya da tuhud in biyubukkisan. Sa' sambil in ha taas sin tuhud niya, pa paa niya sambil pataas. Kikita'. Labi luba' na tabiya', makahanggatus tabiya', magmaap man kamu, ha tungud sin manga sila magpapanayam. Manga bola bihan, iban sin kaibanan. Ha? Na awn kanila in paghaman-haman, kikita' in awrat nila, na in ini liyangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, liyangan sin agama Islam. Hati niya in yadtu pagbukkis sin awrat. Na magdusa in manusiya'. Sabab mayta' magdusa in usug, mayta' magdusa in manusiya', in labi luba' na in usug, apabila biyukkisan niya, sabab in yaun wajib niya tabunan. Wajib niya tabunan. Na. Damikkiyan hadith dayn kan Al-Miswar ibn Makhramah radiyallahu anhu. Hi Miswar ibn Makhramah, siyuysuy niya kātu'niyu. أقبلت بحجر أحمله ثقيل. In aku laung niya, in kahalan ku, nagdara aku laung niya batu mabuggat. Nagdara aku laung niya batu mabuggat. وعلي إزار خفيف. Iban nagdara aku laung niya amu in tamungun pagliburun siya dampil pa baba'. Biya' manga habul. Izar. Biya' siya manga habul bang diri katu'. Khafif. Hati niya magaan. In habul yaun. Na, nagdara siya batu mabuggat, in siya pa tuud naghahabul, dampil pa baba'. Dampil pa baba', hati niya kiyatatabunan in awrat niya. In antara' sin pusud niya iban sin tuhud niya, kiyatatabunan. فانحل إزاري ومعي الحجر. Na, فانحل إزاري. Miyuklas in habul ku yadtu. Miyuklas. In aku laung niya sa'bu nagdara sin unu? Batu. Na imagine niyu kunu'. Imagine niyu, in ikaw nagdara kaw mabuggat pag'ubus miyuklas in unu? In dampil pa baba'. Hati niya kiyahubuan. Kiyahubuan. Na di' mu yadtu saruun duun, hati niya, mabaggut. Di', sabab nagdara kaw batu. Nagdara kaw batu. Na dayn ha sabab yan, laung sin Miswar ibn Makrama, لم أستطع أن أضعه حتى بلغت به إلى موضعه. Di' ku laung niya kagausan in ibaba' in batu diyara ku mabuggat yaun, sahingga mara ku siya laung ta madtu pa tampat niya, pabubutangan niya. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ارجع إلى ثوبك فخذه ولا تمشوا عراة. ولا تمشوا عراة. Ya kaw laung niya usug, balik kaw laung niya us-us madtu pa tamungun mu. Iban ayaw kaw laung niya manaw naghuhubu'. In pangasubu dayn di, hawnu in miyuklas? Dampil pa baba'. Ha antara, amuna in tamungun niya, liliburun niya dampil pa baba' niya. Miyuklas. Na unu in tiyatabunan dayn duun? Amuna in antara sin pusud iban sin tuhud. Na ha waktu yadtu miyuklas, sari' di hati niya kita' in paa niya, in antara sin pusud niya iban sin unu? Iban sin tuhud niya. Unu in bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ولا تمشوا عراة. Ayaw kamu laung niya manaw naghuhubu'. Ay bima'na in manusiya' yadtu, ay bima'na in usug yadtu, ha waktu siya miyamanaw, kikita' in antara sin pusud niya iban sin tuhud niya, ay bima'na in siya naghuhubu'. Ay bima'na in manusiya', tabiya' makahanggatus tabiya', bang sawpama wala' niya kiyatabunan in antara sin pusud niya iban sin tuhud niya, in siya yan naghuhubu' ha alupan sin manusiya'. Ha alupan sin manusiya'. Kiyahatihan, Pak Haji? ولا تمشوا عراة. Awn pa 5 minit. Naam. Damikkiyan, amu yadtu, dayn ha manga dalil. Tayyib. In pangasubu. Magbalik kita pa pangasubu ta kaina. Sabab, awn dayn ha manga imiyan, in pusud iban sin tuhud awrat sin usug. In pusud iban sin tuhud, awrat laung niya sin usug. In qawlu sahih, wallahu ta'ala a'lam, sambil laung sin manga ulama, ini laung niya awn ittifaq sin manga kaulamaan nakauna, natayakkup sila. In pusud iban sin tuhud bukun siya awrat. Mataud dalil manunjuki didtu. Mataud dalil. الأدلة على عدم وجوب ستر السرة والركبة. Unu ra man in manga dalil, amu in ha tungud sin bukun wajib tabunan in pusud iban sin tuhud. Sa' labi marayaw sa tabunan. Sa' bukun siya wajib. Awn hadith, dayn kan Abi Musa al-Ash'ari, ha di' ku na basahun in Arab niya, basahun ku na hadja in maana niya. Sabunnal tuud in Nabi sallallahu alayhi wasallam, simud siya pa kabbun, pa kabbun. Unu in maksud niya simud pa kabbun? Ha maksud, tumunay sin hajat niya. Tumunay sin hajat. Na, diyaak niya hi Abu Musa al-Ash'ari magjaga didtu ha lawang sin kabbun niya, tu ha guwa' sin kabbun. Jagahan niya, dakala' awn manga sumud. Sumud, biya' kakitaan ni Nabi sallallahu alayhi wasallam, hati niya timutunay sin hajat. Na duun man, in Abu Musa al-Ash'ari, jajagahan niya in lawang, in susuran sin kabbun yadtu. فجاء رجل يستأذن. Dimatung in hambuuk usug, mabaya' mamaid, mangayu' idin sumud, madtu pa kabbun yadtu. Sabab yadtu didtu in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hisiyu in usug yadtu? Ha? In usug yadtu, amu in Abu Bakar As-Siddiq, radiyallahu anhu. Hati niya miyadtu siya kan Abu Musa al-Ash'ari, mamaid, bang aku pangayui kita idin pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang makajari sumud aku mawn pa kabbun yan, dumaig ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kan Abu Musa al-Ash'ari, ائذن له. Tuguti siya laung niya sumud. وبشره بالجنة. Iban pakuyaga siya sin suysuy sarayaw-rayaw makakuyag. In siya laung niya dayn ha manga tau surga'. Amu in Abu Bakar As-Siddiq. Na sambil nakasud in Abu Bakar As-Siddiq, awn na isab dimatung hambuuk usug. Mabaya' na isab sumud, nangayu' idin panugut ha Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Ya Rasulullah, makajari laung niya, nangayu' panugut." Na sambil laung sin Abu Musa al-Ash'ari, "Ya Rasulullah, unu isab ini laung niya hambuuk usug mabaya' sumud." Na laung sin Nabi, "Idini siya laung niya, tuguti siya. وبشره بالجنة. Pakuyaga siya laung niya, in siya laung niya dayn ha manga tau surga'." Na nakasud in Umar, mapuas sin Abu Bakar. Na duun man, awn na isab hambuuk usug. Hisiyu? Hi hambuuk usug dimatung, mabaya' na isab sumud, madtu pa kabbun yadtu, dumaig pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, madtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na nangayu' panugut. Na laung sin Abu Musa al-Ash'ari, "Ya Rasulullah, awn na isab hambuuk usug, mabaya' siya sumud mari, mangayu' panugut mu." Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "ائذن له وبشره بالجنة على بلوى ستصيبه." Hati niya, tuguti siya laung niya sumud mari pa kabbun, iban pakuyaga siya laung niya sin suysuy, in siya dayn ha tau surga', labi luba na in siya laung niya awn kumugdan kaniya panukas pitna ha hinapusan sin kabuhi' niya. Ay bima'na, in Uthman ibn Affan, ha waktu siya buhi', ha wala' pa nawapat in Rasul sallallahu alayhi wasallam, asal siya biyabaytaan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam sin awn kumugdan kaniya ha hinapusan sin kabuhi' niya. Na unu in hinapusan kabuhi' sin Rasul, sin Uthman, biyunu' siya sin manga Khawarij. Biyunu' siya. Biyunu' siya. Na amuna yadtu. In dayn ha manga karayawan sin Uthman, biyunu' siya ha huling jaman, sabab sin pitna jimatu. Biyunu' siya, na in yadtu dayn ha manga hikasud niya surga'. Hikasud niya surga'. Na hawpu' ta, ha waktu simud in Uthman ibn Affan, ha? Ha waktu simud in Uthman ibn Affan, in kiyaunan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam naglilingkud siya, ha duun masuuk pa tubig, biyubukkisan niya in tuhud niya. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam biyubukkisan niya in tuhud niya. Ha unahan hisiyu? Ha unahan ni Abu Bakar. Ha unahan ni Umar. Sa' ha waktu pagdatung hi Uthman, tiyabunan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in tuhud niya. Wayruun dugaing maksud bat malaingkan karna' sin unu, luman niya kan Uthman. Sambil laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Di' baha' aku," laung niya, "maluman kan Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, amu pa ka in aku mismu in malaikat maluman kaniya, na subay da aku maluman kaniya." Di' na sa' tiyabunan niya in tuhud niya. Ay bima'na, in makawa' ta pangadjian, bukun awrat in unu, in tuhud. Sa' labi marayaw in tabunan siya. Adapun in antara' sin tuhud iban sin unu, sin pusud, in yadtu wajib tabunan sin tiyap-tiyap dayn kaniyu. Kay dayn kātu'niyu, karna' hisiyu-siyu biyukkisan niya, mattan tuud in siya, biya' na siya naghuhubu', ha pangatud sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban biyubukkisan in awrat niya, na in yadtu dusa pa Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam, sugpatan natu' man in pangadjian sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأقول قولي هذا. Mura-murahan, صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله تعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقات الذكر لنا نورا، سعدا ونعيما وحبورا. عدنا لظلال يجمعنا ونعيم حياة يرفعنا، وخيار الأمة رفقتنا في رحاب الله.